O stworzycielu duchu przyjdź, nawiedź dusz wiernych tobie krąg, niebieską łaskę zesłać racz, Sercom, co dziełem są twych rąk. Ocieszy cielem jesteś zwan. I najwyższego Boga dar, Tyś namaszczeniem naszych dusz, Zdrój żywy miłość ognia żar. Ty darzysz łaską siedemkroć, Bo moc prawicy Ojca masz, przez ojca obiecany nam, Mową wzbogacasz język nasz. Światłem rozjaśni naszą myśl, w Serca nam miłość świętą wlej, I wątłą sła bożność naszych ciał. Pokrzep stałością mocy swej. Nieprzyjaciela odpędź w dal I Twym pokojem obdasz wraz. Niech w drodze za przewodem Twym Miniemy zło, co kusi nas. Daj nam przeć Ciebie ojca znać, Dajby i syn poznany był, I Ciebie jedno odtchnienie dwóch. Niech wyznajemy z wszystkich sił. Amen. Akt oddania siebie Jezusowi Chrystusowi mądrości wcielonej przez ręce Marii, o odwieczna wcielona mądrości, o najmilszy, czcigodni, najczigodny -naj Jezu, prawdziwi Boże i prawdziwi człowiecze, Synu Jednorodzony, Ojca Przedwiecznego i Marii Zawsze Dziewice, Odałem Ci najgłębszą cześć łonie i chwalę Twojego Ojca w wieczności oraz dziewiczy łonie Marii, Twojej najgodniejszej Matki w czasie Twojego wcielenia. Dzięki Ci składam, żeś winiścił samego siebie, przyjmując postać sługi, by mnie wybawić z okrutnej niewoli szatana. Chwalę Ci i uwielbiam żeś we wszystkim raczył się podać Marii, Twoje świętej Matce, aby przez nią uczynić mnie swym wiernym niewolnikiem. Lecz niestety, w niewdzięczności i niewierności nie dochowałem obietnic uroczyście Tobie złożonym na chrzcie świętym, nie wypełniłam swoich zobowiązań, nie jestem godzien zwać się dzieckiem czy niewolnikiem Twoim. A ponieważ wszystko we mnie zasługuje na Twój gniew, do Twojego Najświętszego i Najdostojniejszego Majestatu nie śmiem już się sam zbliżyć. Przez to uciekam się do stawiennictwa i miłosierdzia Twojej Najświętszej Matki, którą dałeś mi za pośredniczkę u siebie. Za jej możliwe pośrednictwem mam nadzieję wyjednać u Ciebie z kruchem i przebaczeniem ich grzechów, oraz prawdziwą mądrość i w niej wytrwanie. Pozdrawiam Cię więc, dziewico niepokolana, żywi Boga przybytku, w którym odwieczna ukryta mądrość chce obierać cieść i uwielbienia nią i ludzi. Pozdrawiam Cię, królowom nieba i ziemie, które panowaniu sisko prócz Boga, jest podane. Pozdrawiam Cię, ucieczko grzeszników które miłość, że nikogo nie zawiodło. Wysłuchaj mej prośby, pełnej gorącego pragnienia Boże mądrości, i przyjmij śluby i ofiary, jakie w pokorze Ci składam. Ja, grzesznik niewierny, odnawiam i zatwierdzam dzisiaj przed Twoim obliczem przyrzeczenia sztu świętego wyrzekam się na zawsze szatana, jego pich i jego dzieło. Całkowicie oddaję się Jezusowi Chrystusowi mądrości wcielonej, aby za Nim iść, niosąc mój krzyż po wszystkie dni życia. Abym zaś był Mu wierniejszy niż dotąd, obieram Ciebie dziś, Maria, w obliczu całego Dworu Niebieskiego, za moją Matkę i Panią. Oddaję Ci poświęcam jako Twój niewolnik ciało i duszę swoją, dobra wewnętrzne i zewnętrzne, nawet wartość dobrych moich uczynków przeszłych, obecnych i przyszłych, pozostawiając Ci całkowite i zupełnie prawo rozporządzania mną i wszystkim bez wyjątku, co do mnie należy, według Twojego upodobania ku większej chwały Boga w czasie wieczności. Przyjmij, Pana waskawa tej niewielką ofiarę mnie niewoli dla uczcienia i naśladowania owej uległości, jako mądrość odwieczna Twemu macierzyństwu okazać raciła. Dla uczczenia władzy, jaką oboje posiadacie nade mną, Nikliem robakiem i grzesznikiem nędznym. Jako podziękowanie za przywileje, który mi Cię przenajświęcia Trójca łaskawie obdarzyła. Zapełniam, że odtąd, jako prawdziwy Twój niewolnik, chcę szukać Twojej chwale i Tobie we wszystkim być posłuszny. Matko, przedziwna, przestaw mnie Twojemu drogiemu synowi. Jako wiecznego niewolnika, żebym jak przez Ciebie mnie odkupił, tak też przez Ciebie przyjąć mi Matko, miłosierdzia, udziel mi łaski prawdziwej mądrości Bożej i przyjmij mnie do grona tych, których kochasz, pouczasz, prowadzisz, żywisz i bronisz, jako dzieci swej sługi. Dziewica wierna, spraw abym zawsze i we wszystkim był doskonalnym uczniem, naśladowcą i niewolnikiem mądrości wcielonej. Jezusa Chrystusa, Syna Twego, abym za Twoim pośrednictwem i za Twoim przykade, przykładem doszedł do pełni wieku, Jego wieku na ziemi i Jego chwale w niebie. Amen. Na zakończeniu... Przygotowania się przez 33 dni, rekolekcje zawierzenia, oddania swojego życia Jezusowi przez Marię. Dziękujmy Bogu za wszystkie łaski, które nam udzielił przez ten okres przygotowania, prosząc błogosławieństwo za kontynuację, praktykowanie prawdziwego nabożeństwa w naszym życiu. Jak na początku daliśmy błogosławieństwo za relikwia świętego Ludwiga, tak i na zakończenie dajmo taj błogosławieństwo, prosząc o świętego Ludwiga, aby nam wyprosił te waskie wierności w praktykach zewnętrznych i wewnętrznych. Prawdziwego nabożeństwa do naszej Pani Marii, aby ona się zakorzeniła, nasza Matka i Królowa, naszym sercu swoimi cnotami, i aby się przyczyniła do szybkiego, pewnego, krótkiego zjednoczenia się z Panem Jezusem, naszym Mistrzem i naszą głową. An z Wami. Niech Was błogosłowi Bóg Wszechmogący, ojciec i Syn i Duch Święty. Ciebie Boga wysławiamy, Tobie Panu wieczna chwała, Ciebie ojca niebios bramy, Ciebie wielbi ziemia cała. Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy, Cheruby-Serafinowie, ślą czystej pieśni głosy. Święty święty nad świętymi, Bóg zastępów król łaskawy, pełne niebo skręgiem ziemi, majestatu twojej sławy, apostołów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały, tobie hołdy nieś pospiesza, Męczenniku w orszak biały. Ciebie poprzez okrąg ziemi, z głębi serca ile zdoła. Głosy ludów zgodzonymi, wielbi święta pieśń Kościoła. Niezmierzonej Ojca chwały, Syna Słowo wiekuiste. Z Duchem Wszechświat wielbi cały, Królem chwały Ty, Ziochryste. Tyś rodzica, syn z wiek wieka, By świat zbawić swoim zgonem, Przyobluksze się w człowieka, Nie wzgardziłeś panny łonem. Tyś pokruszył śmierci wrota, starwiej oścień w męki dobie, I rajskiego kraj żywota Otworzyłeś wiernym sobie. Po prawicy siedzisz Boga, chwale Ojca, Syn jedyny. Lecz gdy zagrzmi trąba sroga, przyjdziesz sądzić ludzkie czyny. Prosim słudzy łask niegodni, wspomóż obmyj grzech co plami. Gdyś odkupił nas od zbrodni, drogiej swojej krwi strugami. Ze świętymi w blaskach mocy, wiecznej chwały zlej nam zdroje. Zbawu Panie, lud sierocy, błogosław dziedzictwo swoje. Rządzie broń po wszystkie lata. Prowadź w niebios błogie bramy. My w dzień każdy władco świata, imię Twoje wysławiamy. Powiek wieków nieustannie pieś sławi Twoje czyny. O w dniu onym racz nas, Panie, od wszelakiej ustrzec winy. Zjaw swą litość w życiu całym, tym, co żebrzą Twej opieki. W Tobie, Panie, zaufałem. Nie zawstydzę się na wieki, w Tobie Panie zaufałem, nie zawstydzę się na wieki.